na manungupit ka kat marunta jadi begitu tikyo na porok sama asa medya ang madyo alwan hele buah-buah usliha bonaran na humalian na humolo na maringan di Jawa ba majoloman Amang panutati bulan yana lo timur. Ihalalas ni rohanami na madok na buro siya tangan. Bulak jadi sepiting laut. Aso so kata dia puta. Yuka maharbangan dalam lauhurutan. Nunga mula na boruta siya tangan lah maruhat rohatta pinopan yo puta. Asa tong dia madudu. Dapat apa baru kita hanok kita mengajarkan. Jadi John, amang pada nami ada karbusan. Ada sekali siremo John nak buat. Biar saluhna, akan pemparan kabuta. Kalau mobi, napa aku tahan nak buat. Aso, biar perlu nama. Omma, karbusan nami saluhna. Ada ni rohan nami pemparan di jauh. Terima kasih. Dikasih sana guru. Sudah ya.
yan. Ya songoni do amang ngolo sosomal poro patudu toppa. Iya buhama na mangelehele anak ni raja. Bagangkan kamu sama di Nabaru. Dali. Kamu na meron na daw. Ya kan bro. Pemparan di damang Seribu Raja. Sodami na bro. Lipang Mulana. Sagala Raja. Silau Raja. Molo au nama dohor roda wakin anak ni raja patudu hotopaku jalarodo au siganukti. Ale dahahangi rikota mang mabarita honauni nadinggat Tuhanima. Pajungjung majolo sia dosaku sia pinarburu ni damangi Seribu Raja. Das amang tu silau raja apola opak kamata ate. Molo soadung beakin nasitong nabuhi na mangopa dahangi. Molo tumpe marsali dahangi tu sorang aku lo asokku namai. Molo au na madohon isepetaho ditikion na mangopa nabuhi do saluhut na ate. Borhat majolo si boruadi rodo au manguduti dahangi do narumikot ate. Amang namalo. Bay maju amang parhehenai alero dua wakin patudu topatku ate. Amang pagul pagasi. Sama pada baik kata tidak. Napa si kokon sama Nabaru aja dulu dan Nabaru aja tangan nau pulang. Kita nak. Kata baik jo budak pengalaman Nabaru. Bain parburu pinajingjing.